Nes i proposio yn Kenya, oedden ni yna ar gwyliau i ni teimlo mwy cyfoethog na pam arall. Ac athyn ni a ffrindiau ni efo ni, i ni teimlo hyd yn oed mwy cyfoethog, mae'n ffrindiau ni a'r pobl tlawd. Bydd yn ddim di bing bong. Oedd yn tal. A nes i ddeud Kate, os oedd hi ddim yn prodi fi, wel, os o'n i'n canslau ffasbort i, os oedd hi'n stuck yn Kenya gyda pobl tlawd yn gweddill bywyd hi. Mae Kate wedi dweud bod o'n iawn i fi gael stag do bach gyda. Does o ddim downstrag, oherwydd bod Kate ddim yn coelio fel wrth gwrs. A os ni beth yn mynd o ddim un hogan arall yn byd, achos dwi'n caru Kate. Dwi wedi sortio'r stag do i gyd allan, da ni'n cael merch leol i ddewnsio. Ma, da ni gyd yn rili edrych ymlaen. Merch Gymraeg gwyddoch chi. La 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 la. Oedd y dawns rhaid yn oedd hi'n dda iawn yn doedd. Oedd hi'n glen iawn hefyd. Peidiwch dydd Kate. A oes rhywun yn gwybod pam na ddylai'r ddau yma brodi? Fi! Dwi'n feichio gyfod y babi di!